Kardom, neli channel along nanglitum aphan puthot kurvangthu pajir iklo, kardom, lapen neli, sorry, pini ke nelitum adam asar kedun ikji pu, lapen ke pini ke net ave, thangta ave dei, wifi atum abang suri thi he, nelitum abang wifi dokok ma soli thuklo. To non abang ke arnung samban ke curfew do-i pu ajoine si nelitum abang non anerlo pensi kedam pu pajalo. Si jo neli lo, lapu neli bong lo, lapu neli ni lo jo, bang-e lep lap lo. Lapen neli pai do, punat jo. Ke non abang ke nelitum akenghong phli aphan kanghong thu iklo. Car just arrived. We are inside the car. Gift kenam le he, alam abang ke. 700 hai. So royal looks. And this is like a bag. Makeup box ade. Okay, very nice. Wrapping kelang me ong a print hedi. Ekdom plok ante ingtung telo ba. Nalo de. This is. Ticket ta vangpo, nahok ta vangpo. Burpo. Mana bayang si Rublin Thangchopi aphan theklong lok hedi anung pen itum rong asor ke Bathuli ya, Bathuli pen lo anung tek. Gagal. Town aja kali ini rong aja mate. Amirlin apai ta he, olo chok. Nang pani pisal phang lu thap on. Nang thap melu nang ta. Oh. Mulu hala nang pu phang lu thap. Nang pu phang lu thap. Nang lang oi, chole nang lang hedet ke. Nang lang lu mati. Ni ke. Nang hen joan mede ma. Man mede lo, nang hen han do bo. Hen han do, achar do. Kiri pen aja ta chong lo de. Oh, chok te ma. Kiri pen pit te mesti. Kalau nang. Wah, after having. Jo, di pan po, di pan kachehon so di jo. Ko bina ko ba. Nang lang desi. Babu nang na oke. Na, bye bye. Bye, Rong Klarbong asor nasi vang lagi. So here we are at home, and you know what, guys? Kaziranga pen non ke cho-ong masi ikdal hedi. Luti pu amen ke hedi. Ahem abugri do pi ingti ta nangne, lasi nangkevanpi asap ove si mena ke cho-ong si. Khatam. I want it again. Okay, anyways, ignore that. So I think that's it for today's video, guys. Please like, comment, share, and subscribe. I'm not begging, okay? So, see you after. Ha? Samir lo vung prup mal ne chen dalo. La biar ja biar. कैसे कैसे लोग रहते हैं यहाँ पे? कैसे कैसे लोग रहते हैं यहाँ पे? भागो। Jo, jo, jo. Here she is. Look at her. She's dancing or whatever. I don't know. Alam e vang, netum hem vangtung tepik lang he. Seta la curfew dokok masi netum ke vang daprang lo jo. Aman ne paita. Morning walk dai mo. Morning walk kailo nang, evening walk lo dampo. Kailo morning walk nang naksi. De? Whatever. Yeah, whatever. So nang ke the-ang dak lang mati. Lasi netum abang ke evening walk lo, juidam lang dukan lo. Dukan vang ma dukan jingthang lo. It's okay. Jo lason hem kepangreng akimu hedi. Lake the-ongle pen nangthu, choda cholongle pen nangthu. I don't know. What is this? Lasi dukan evang alilo, nang bang ke chotekang puna. Moksa. Cho, kangni lo ke yo ke chui phan. Tun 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 de lang ti. Ne tun po no. Kituni bok bok pen. Athelo puni lok hai bang, alu pen cholongle. Keso ma hedi, phurui the cholongle. Lasi bok bok pen. Dak abo ke thepik pi yo. Kepangreng de. It's not local, it's broiler obviously, but no medicine, nothing. To la. Hora an nangcholo netum. Thepik pik mo 31st aphan lo. Yes. Udah ho. Alo dukan vang he, lemrong ki. Babok lemrong ki. Chok lo si. Nunjire. Dukan vang. Nang lem dun me di esa. Me ti ma lem me. Alang ya chola chetekang pino lo, bukan chelongle pinang chola. Chetekang pino. Chetekang pino pro de. Yo. Here is the last ending. Yo. Lun jirlo ti. Jirlun ti. Chomepik bhai. Kalilo chobhai na chomat et kati. Sopik bhai, so-ong. Kali chibut ne. Oi, Cindy. But karo. Pinu ne puja bo. But noi. Oh, kateng lo de. Oi, Rupon. Okay, so that's it for today's video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you in my next video. Bye.